Permisi, Bang. Bang, Apaan? Saya mau nanya. Hah? Saya mau nanya, nanya alamat. Bagaimana? Wah, saya mau nanya alamat. Lu ngomong apa sih, Bang? Wah, orang kupingnya sepi nih. Ora danta. Lu yang gak danta mah. Wah, mundur. Iya, danta lu. Misi, Tong. Mau nanya. Lah, bocah. Nganggut-nganggut baik. Saya mau nanya, Tong. Ya, elah. Bocah baru belajar ngomong, gua tanya. Hari apa sih ini gua? Aduh, udah dua kali gua nanya, orang ada yang semenggah, yang satu budeg, yang satu gagu. Oh, no, ada orang no. Gua nanya sama dia aja kali ya. Kali dia mah beneran ini kayaknya mah. Permisi, Bang, Ya, saya mau nanya, nanya apa? Nanya alamat, Alamat apa? Alamat rumah. Rumah apa? Lah, orang ditanya balik nanya. Saya nanya alamat, Alamat apa? Alamat rumah. Rumah apa? Ih, orang danta nih orang. Bagian gua mah rada danta ge. Yang penting gua mah rajin. Mau kemana lo? Nyari alamat, Mbak. Dari kemarin nanya sama orang kagak ada yang semenggah. Bocah berjalan mulu. Lagi apa? Orang mau ke sono. Ampun dah. Lalu lagu apa sih? Lah, aki-aki jalan salah, ngesot salah. Jawab mulu lo.